Cześć, z tej strony Filip Krawiec. Dzisiaj pokażę wam mój prosty projekt techno w FL Studio. Zapraszam. Chyba nie będzie dla was zaskoczeniem, że będziemy pracować na wokalu. Natomiast dzisiaj zaczniemy sobie od bazy naszego techno. Analizując wokal, który znalazłem, szczególnie zainteresował mnie jeden fragment, na którym oprzemy nasz cały hook. Brzmi on tak. Wiem, że wokal posiada też zwrotki, natomiast my skupimy się dokładnie na tym momencie, zbudujemy sobie nasz drop i w momencie, kiedy będę czuł, że jest on mocno już rozbudowany, przejdziemy sobie do intro. Tempo to 145 bpmów i teraz skupiając się na tym jednym fragmencie tego wokalu, zbudujemy sobie naszą perkę, zaczniemy sobie od totalnego fundamentu w techno, czyli rumble kicka, takiej dudniącej, mocnej stopy. Open hat. Pod to bardzo szybkie chaty. Troszkę ciszej, żeby nie zagłuszały nam naszego głównego open hata. Rajdy, które użyjemy w drugiej części dropa. Oraz crash. Zobaczcie, jak mało tematu, zero miksowania, odpowiednia sound selekcja i wokal z naszym perką robi już naprawdę mega robotę. Uważam, że w tym momencie stworzyłem już sobie fajną bazę pod mój drop, więc przejdę sobie teraz do intro i zbuduję napięcie przed uderzeniem tego dropa. Pod wokal na intro klasycznie używam ambientów, pierwszy to taki. I drugi lekko wokalny. I już buduję sobie atmosferę pod nasze intro. Tyczka serum, znalazłem bas, który idealnie siądzie na nasze intro. Włączam nagrywanie i nagram sobie linię basową na nasze intro. Tak jak powtarzam w każdym odcinku, zanim przejdę do nagrywania basu, do szukania basu, lubię mieć już pod wokalem ambienty, tak żeby mój mózg nastroił się już na klimat, który chcę zbudować. Przechodzę teraz do szukania odpowiednich FX-ów na nasze intro. Jak widzicie, po chyba wszystkich moich projektach przykuwam dużą uwagę do tych FX-ów, które mam w intro. Uważam, że to totalny must have w każdym gatunku muzycznym, żeby dodawać takie ear candies'y, które są ledwo słyszalne, natomiast powodują u słuchacza uczucie pełni w całym numerze. Klasycznie prosty downlifter i transition FX. W połowach połowy jakby fraz intro zawsze też używam jakichś bardzo delikatnych FX-ów. Znów uplifter i kinowe uderzenie, sub impact. Na drugą część intro szukałem takiego trochę mocniejszego downliftera. I przy końcach uplifter oraz usuwam ostatnie dwa bary naszego Riza, tak żeby zrobić napięcie przed uderzeniem naszej perki. Tu jeszcze jest jeden taki transition FX, trochę syntowy. Też bardzo cichutki, ale nadaje mega fajny klimat. Jak widzicie, mamy już wstępne intro i mamy już wstępny drop, który zrobiliśmy sobie wcześniej. Zobaczmy, jak to teraz brzmi. Na pewno nie chcę, żeby nasza perka grała cała w naszym pierwszym dropie, także odchudzamy ją sobie, ale najpierw przekopiuję ją całą na drugą część dropa, ponieważ tam już chcę ją zaprezentować całą. Zostawiam sobie na pewno stopkę i może w drugiej połowie intro zaprezentuję już chaty. Moglibyśmy zdecydowanie robić to dłużej. Techno ma to do siebie, że rozwija się moim zdaniem powoli, ale my na potrzebę projektu przyspieszymy ten proces, przedstawimy dźwięki o wiele, wiele szybciej. Przechodzę sobie niżej i zrobimy nasz bas. Jako że większość dolnych częstotliwości mamy już w naszym rumble kicku, w naszej stopie, także spróbuję, żeby bas był delikatny, ale przyćmiony przez naszą potężną stopę. To ona gra tutaj pierwsze skrzypce w naszym dropie. W Serum znalazłem taki preset, który ma już gotową sekwencję, także troszeczkę poszliśmy na łatwiznę w tym projekcie. Natomiast idealnie on pasuje pod ten projekt, także użyjemy sobie taki już gotowy sekwencyjny bas, który de facto oznaczony jest jako ARP.
Układam sobie prostą linię w tonacji naszego utworu. I nakładam tylko kickstart, który podłączony jest do kicka przez sidechain i pompuje on równo z uderzeniem naszej stopy. Ten preset już jest bardzo fajnie zrobiony, także wrzućmy go sobie pod stopę i zobaczmy, jak to gra. Nie chcę, żeby ta stopa walczyła mocno z basem o przestrzeń, dlatego ściszam bas. Bas mamy tylko subtelnie czuć, a stopa ma napierdzielać. Pod ten basik postanowiłem dodać jeszcze cichą sekwencję. W Nexusie znalazłem taki preset. Jest tam po prostu ustawiony gate, który też fajnie nam będzie pasował pod nasz projekt. Wycinam z tego dolne częstotliwości, dodaję delikatny hass effect. I na koniec kickstart podłączony też do stopy, żeby pompował nam z kickiem. Zaprezentuję sobie już tę sekwencję od naszego intro. Jak słyszycie, jest to bardzo subtelny efekt. Jest on słyszalny praktycznie tylko w miejscach, w którym nie gra wokal. Czuć tą sekwencję i ona naprawdę daje fajny klimat. Bardzo chciałbym, żeby ten drop był mroczniejszy, na pewno mroczniejszy niż nasze intro, więc postanowiłem na dropa dodać jakieś takie brasy albo bassynty, coś co nada fajnego mroku. Nagrałem sobie ten brass, bass synth, natomiast mocno go odchudziłem, zostawiłem tylko pierwsze uderzenie. Dodałem IQ, żeby wyciąć dół i podbić trochę środek. OTT, żeby to było trochę ciaśniejsze. Reverb. Ten reverb jest dla mnie szczególnie ważny, ponieważ chcę, żeby ten brass zostawał za sobą ogon, dosyć długi ogon. I na koniec kompresor, żeby to skleić. Robię sobie duplikat tego dźwięku, duplikat serum, tak żeby wszystkie efekty, które przed chwilą zrobiłem, zostały na tej wtyczce, żebym nie musiał ich albo kopiować, albo budować od nowa. I znalazłem drugi brass, tak żeby nie było nudno, żeby nie powtarzał się dwa razy ten sam dźwięk i zmieniłem delikatnie w nim melodię, żeby grała tak. Czyli pierwszą mamy, a drugą. Mała zmiana, ale zobaczcie, jak robi się o wiele ciekawiej. Mamy pierwszy stab. Chciałem, żeby to było proste, ale mroczne, więc użycie takich prostych dźwięków i prostego ułożenia zrobiło moim zdaniem mega robotę i mega klimat. Intro pomiędzy pierwszą partią a drugą, czyli pomiędzy intro a build-upem. Chciałem znaleźć jakiś reverse synth albo reverse vox, natomiast pomyślałem, że zrobimy dzisiaj sobie samemu taki efekt przejściowy. Robimy to bardzo prosto. Odpalam wtyczkę Serum, Init Preset, czyli pierwszy dźwięk, który jest jakby dźwiękiem zerowym w Serum. Ustawiam mocne portamento i mono, tak żeby dźwięk się glidował. Dodaję na niego mocny reverb. I w przejściu między intro, pierwszym wersem, a build-upem, czyli drugą częścią intro, spróbujemy sobie zagrać jakieś MIDI. To będzie naszym głównym FX-em oddzielającym te dwie partie. Zobaczcie. Włączę sobie nagrywanie. Oraz dodałem klocek, który spowoduje, że ten dźwięk jeszcze bardziej zglajduje nam się od góry do dołu. Zobaczcie. Znów zrobiłem to samo co wcześniej, czyli skopiowałem nasze serum Alt-C, tak żeby zostały mi te efekty i dodałem drugą warstwę, która gra dokładnie tak samo, ma takie samo ustawienie portamento oraz mono. Tylko inny dźwięk. Na to użyłem jeszcze wtyczki Portal, który doda nam takie delikatne glitche, ziarno i jakiś mały delay, natomiast ustawiam go w mikserze na 50%, tak żeby nie zepsuł nam naszego dźwięku, tylko był bardzo delikatnie słyszalny. Wracam znów do naszego dropa i zrobię sobie przejście pomiędzy pierwszą partią dropa a drugą. Usuwam naszą perkę i w tym pustym miejscu czułem, że brakuje jakiegoś potężnego orkiestralnego drum fillsa. I po dość długim czasie szukania w mojej bibliotece sampli znalazłem w końcu taki, który idealnie mi odpowiada pod ten projekt. Brzmi on tak.
W drugiej części dropa postanowiłem dodać jeszcze parę dźwięków, żeby było ciekawiej i mocniej, tak żeby podbić jeszcze ten nasz ride, który wchodzi z perkusją. W serum znalazłem taki dźwięk oraz taki. Do obydwu ułożyłem to samo MIDI. I dodaję sobie do naszej drugiej części dropa. Natomiast na playliście układam to tak, żeby grało tylko na pierwszym i trzecim barze. Teraz mi to siedzi, natomiast zostaje mi nadal tutaj pusta przestrzeń pomiędzy tym syntem i pokażę wam, jak w prosty sposób zapełniłem tą przestrzeń, używając tylko efektów na tym syncie. Dodałem na to wtyczkę Portal i zobaczcie, jak to teraz gra, jak jest on na 100% włączony. Dlatego robię sobie automatyzację całej wtyczki, automatyzację knoba volume w mikserze i podgłaśniam tego Portala tylko w tych pustych miejscach, zobaczcie. Zobaczcie, bez. I z Portalem. Jest to ledwo słyszalne, natomiast czujemy, że ta pustka jest zapełniona definitywnie. No i czym, żeby było techno bez fajnych acidowych wstawek? W serum znalazłem taki acid. I nagram sobie teraz bardzo, bardzo proste uderzenia tego acida. Włączam nagrywanie. Tak brzmi nasz acid. Ale żeby dodać mu jeszcze delikatnego kopniaka, dodaję jedno delikatne uderzenie zaraz przed tymi górnymi. Bardzo mocno je skracam i obniżam o oktawę. I teraz tworzy się taki fajny rytmiczny efekt. I w kontekście całego utworu doda to o wiele więcej dynamiki. Wycinam dolne częstotliwości. Jako że bardzo dużo się już dzieje w tej drugiej części, gdzie dodaliśmy ten acid, chciałbym go bardziej wpasować w mix, dlatego odpalam sobie Shaper Boxa, włączam opcję Pan, wybieram pierwszą falę, wybieram opcję 2 bary, dzięki temu pierwsze uderzenie acida będzie na jednym kanale, na lewym, a drugie uderzenie będzie na prawym i ściszam jeszcze mix, żeby nie było to tak drastyczne. Dodając te kolejne dźwięki w drugiej części dropa, czyli ten synth z Portalem i nasz acid, tam wchodzą jeszcze rajdy, pomyślałem, żeby zamknąć ten wokal, żeby wokal już nie był tak mocno słyszalny w tej drugiej części. Na wokal dodałem najpierw Transgate. I kickstart. I zrobiłem automatyzację, która odpala nam te dwa efekty tylko w tej drugiej części dropa. Na koniec dałem jeszcze kompresor, żeby to skleić i trochę podgłośnić, gdyż ten gate dosyć drastycznie ściszyło nam nasz wokal. Jeżeli macie 3, 4 lub więcej efektów na mikserze, na jednym kanale, w tym przypadku na naszym wokalu, i chcecie zrobić automatyzację, to nie musicie robić 3 lub więcej automatyzacji po kolei każdego, tylko możecie przypisywać do istniejącej już jednej automatyzacji. Chodzi mi o to, że chciałbym, żeby te 3 dokładnie efekty włączyły się naraz, ale mam do tego tylko jedną automatyzację. Nie robię większego niepotrzebnego syfu w projekcie, dlatego tworzę pierwszą automatyzację z pierwszego kanału, w tym przypadku to Transgate, robię Create Automation Clip. Nie każdą następną automatyzację, którą mam, klikam prawym na noba, daję link to controller i podpinam pod istniejącą już automatyzację, w tym przypadku nazywa się ona Vocal Gate. Nie robię pojedynczych automatyzacji do każdego efektu, tylko każdy efekt, który jest na mikserze, przypinam do istniejącej już automatyzacji. I tak możecie też robić z efektami, które są na innych ścieżkach. Tu nie chodzi tylko o jedną ścieżkę, możecie sobie podpiąć jakiś dźwięk, na przykład basu, do automatyzacji, której macie na wokalu i można kombinować bez końca. Dzięki temu wszystkie te 3 efekty włączają mi się razem, a posiadam tylko na playliście jedną automatyzację. Na kanale Master posiadam wtyczkę FX Hype z automatyzacją przed uderzeniem dropa, tak żeby jeszcze nam napędzić ten build-up, dodać delay i reverb.
Jeżeli chodzi o główny już master, to wrzucam pierwszy limiter, z klawiszem Alt odgłaśniam sobie i ścinam szczyty, czyli wybieram najgłośniejszy moment w moim kawałku, czyli jest to ta druga część dropa. I trzymając klawisz Alt podgłaśniam, dzięki czemu nie zmieniam głównej głośności, tylko dojeżdżam sobie do szczytów. I na koniec podbijam limiterem cały numer do tego, żeby osiągnąć odpowiedni poziom głośności. Używam tutaj opcji 1:1, żeby nie odpadły nam uszy, jak podgłośnię to teraz o 5 dB, ale zobaczymy sobie też wskaźnik LUFS, jaki osiągnęliśmy poziom. Dla mnie zadowalający, wystarczający. Także moi drodzy, tak to wygląda, posłuchajmy sobie całości. I'm losing sleep, don't wanna eat. I can't even breathe, I just need you to heal me now. Heal me now. I'm sinking deeper with no way out. Give me your hand, babe, I wanna feel alive. You're my light and tunnel, but I see the dark. I see the dark, I see the dark. Da, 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 da. Moi drodzy, wielkie dzięki za dotrwanie do końca. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, link macie w opisie, będę wam bardzo wdzięczny. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i subskrypcje. Wpadajcie też na mój Instagram i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!